Moni amalai nonse konse kumene mwatsegula radio nthawi ino kuchokera kuma studio azinayi. Ndabweranso ndi programu yapadera ija imene Evangelist Yankho Malizani akufotokoza nkhani zokhuza coronavirus komanso network ya 5G komanso lemba la chilombo 666 the mark of the beast. Kodi nkhani zimenezi zigwirizana bwanji ndi buku lopatulika Bible. Kumbukira ntukhala wanu masiku osiriza, tiyeni tikhale atcheru, tiyeni tikhale ozindikira. Dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera kuma studio Azinayi Corporation. Bwanji tikhale limodzi. COVID-19 5G ndi lemba la chilombo. Mchigawo china chimene changotha kumene tidalekezera polingalira ganizo la pamene dziko lafika lero. Kuti no pamene dziko lafika lero bodza lachuluka kwambiri. Zokumva zachuluka zokhuza 5G, zokumva zachuluka zokhuza COVID-19. Mwachitsanzo ku dziko ngati la South Africa anakhazikitsa makina 5G. Mene akhazikitsa makina 5G ndi nyengo yokhayokhayo imene matenda COVID-19 asautsa kwambiri. Kukakhala kwathu kuno ku Malawi kafukufuku kaonetsa kuti anthu ochuluka tsopano akugwidwa ndi matenda a COVID-19. Ndi nyengo yabwino nanga ino m'bale wanga yolingalira mawu a Yehova Mulungu wakumwamba. Komanso yosamalitsa kwambiri mubodza limene likumakula pokhudza nkhani zimenezi ndi zina zambiri zochitika pa dziko lapansi. Mongokumbutsana mulemba la pa Mateyu chapter 24 verse 4. Yesu adalankhula mawu nanena, ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo, yang'anirani asasocheretse inu munthu. Mawu awa Yesu Khristu adawalankhula pamene ophunzira adadza pa iye ali kuphira zitona pa yekha. Adabwera nkudzamufunsa za nthawi ya kumapeto. Iwo anamayo amanyadira zaka chiswawa anali mu Yerusalemu. Namuonetsa Yesu za chimangidwe chaka chisi nakondwera. Yesu adawuza, simudzaona mwala umodzi uli pa unzake. Ndi ophunzira ake Yesu adafunitsitsa kudziwa kuti zikamazachitika zimenezi nthawi yake nditi. Komanso adamufunsa Yesu kuti mukamadzati inuyo mukudza tidzaonera chiyani. Nanga nyengo ya nthawi ikamadzati ikutha tidzazindikira chiyani? Ndi choyamba chimene Yesu Khristu adawayankha nchonena kuti adziyang'anire okha kuti wina asawasocheretse. Yesu Khristu mpulumutsi wa dziko lonse lapansi adafika polankhula mawu amphamvu asakambe za nkhondo, njala, matenda, miliri. Adafotokoza kuti nthawi ya kumapeto kudzakhala kusocheretsana. Ndi m'bale wanga mmene Yesu adatilangiza kuti yang'anirani kuti wina asasocheretse inu, ndimafuna ndikulimbikitse Malawi nzanga kuti munyengo ya COVID-19, munyengo ya 5G, nyengo imene chituko chikukwera kwambiri, nzeru zikukulakula, mpofuna kuyang'anira kuti wina asakusocheretse. Ungayang'anire bwanji pakusanthira malemba a Mulungu wakumwamba, pakupereka moyo wako kwa Yesu Khristu akhambwe ndi mpulumutsi wa moyo wako kuti adzikutsogoza moyo wa tsiku ndi tsiku, pakulingalira limodzi mawu achinenero amene tisanthule bwino mu phunziro limeneli. Patadutsa nthawi yayitali, Paulo akuyenda nalalikira malo osiyanasiyana adafika ku mpingo wa ku Tesalonika. Adawalangizanso langizo lokhalokhali. 2 Tesalonika chapter 2 verse 3. Munthu asakunyengeni konseko kuti silifika, koma chiyambe chifike chipatukocho, navumbulutsike munthu wosayeruzika, mwana wachonongeko. Mzimu Woyera adalankhula mwa Paulo ku mpingo wa ku Tesalonika kwatsimikizira anthu kuti wina asakunyengeni. Yesu adaona nthawi kumapeto kudzakhala kunamizana kwambiri, kudzakhala bodza kusocheretsana. Ndi Paulonso akuwalangiza anthu okhulupirira nanena kuti muyang'anire kuti wina asakunyengeni kapena kuti wina asakunamizeni, wina asakusocheretseni, kuti tsiku lakufika kwa Yesu Khristu silifika. Adatsimikiza kuti Yesu Khristu adzadza, koma Yesu asadafike. 1 pakwena kukhale chipatuko. 2 avumbulutsike munthu wosayeruzika, mwana wachonongeko. Ndi muphunziro ili la COVID-19 5G ndi lemba la chilombo tisanthulamo zinthu zambiri zakuya kuti tizindikire kuti mmene tikuyandikizana ndi kudzanso kwachiwiri kwa Yesu Khristu. Kodi mwana wachipatuko ndi uti? Munthu wosayeruzika ndi uti? Nanga mwana wachonongeko ndi uti? Akugwirizana bwanji ndi 5G komanso COVID-19? Lemba la chilombo nanga ndi chiyani? Pali mfundo zingapo zofunika kuziunikira. 1. Wina asatinyenge kuti tsiku
lakudza kwa Yesu Khristu silifika, chimene chimbalango achigwira wina asakwe, kandi wophunzira, kandi wachuma, kandi wotani, wina asakwe, kandi mkazi wako, kandi mwamuna wako, kandi mwana wako, wina asakunyenge kuti tsiku lakudza kwa Yesu silifika. Lifika tsiku, koma chiyambike chipatuko. Kodi chipatuko chimenechi ndi chiyani? 1. Aonekere munthu wosairuzika. Kodi munthu wosairuzika ameneyi ndi uti? Akumutchulanso kuti mwana wa chonongeko. Ndi ku 2 Tesalonika chapter 2 verse 4 akunena kuti mwana wa chipatuko ameneyi wosairuzika, munthu ameneyi akuti amatsutsana nazo, nadzikuza pa zonse zotchedwa Mulungu kapena zopembedzeka, kotero kuti iye wakhala pansi ku kachisi wa Mulungu, nadzionetsa yekha kuti ali Mulungu. Yehova Mulungu wakumwamba sadzachita kanthu asanakaulule kwa aneneri ache. Ndi akumfotokoza kuti mwana wa chonongeko, munthu wosairuzikayo, amatsutsana nazo zonse zotchedwa Mulungu, amadzikuza pa zonse zotchedwa Mulungu, pa zonse zopembedzeka iye amadzikuza apa, wakhala pansi pe kukachisi wa Mulungu, ndi kumazionetsa yekha kuti ali Mulungu. Ngati COVID-19 afika pogwedeza, anthu okhulupirira nkumakanika opita m'makachisi kukampembedza Mulungu wakumwamba, kodi chikuchitika nchani pa dziko lapansi? Mpofunga mazifunsa funso mene m'bale wanga, skulu zatsekedwa, chikuchitika ndi chani pa dziko lapansi? Ine myezi iwiri imene apitayi ndakhala ndikumenda m'madera a m'midzi, ndimafuna ndingodziwa kuti kodi azigogo athu amadziwa chiyani za matenda a dziko lapansi, kuti kodi zaka za mbuyomu, zaka zamakedzana, kudabweranso nthenda ngati COVID-19. Ena makamba za nthomba, ena makamba za kupuwala kwa dzala, pachizungu amati leprosy. Ndi nthenda zimene zinagwedeza pa dziko lapansi chikuku, koma sisidafike ponena kuti dziko lapansi nkutseka china chilichonse. Ndege osamauluka, skulu nkutseka, anthu m'matchalichi osamapita, sisidafike pamene popo ayi. Inde ndizoona anthu ena amapatuka kuwapatula futi akudwala, ndikumakasiya kwa okha, futi akudwala khate nkumakasiya kwa okha, koma sisidafike potseka dziko lonse lapansi. Ndi m'bale wanga zizifunsa chikuchitika ndi chani? Ezekiel chapter 28 verse 14. Mwana wa chipatuko, kuwerenga verse 14. Unali kerubi wodzozedwa wakuphimba, ndipo ndinakuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu. Unayendayenda pakati pa miyala ya moto, unali wangwiro njira zako chilengedwere iwe. Unadzikuza mtima chifukwa cha kukongola kwako. Ezekiel 28 amakambamo za kerubi wakuphimba. Kerubi wakuphimba, moti kerubi ndi mtundu umodzi wa angelo amene amakhala kuphimba ku mpando wachifumu wa Mulungu wakumwamba. Ndiye akuti kerubi wakuphimba ameneyo, kapena kuti ngelo wodzozedwa wakuphimba wopatulidwa, anali pa phiri la Mulungu lopatulika, amayendayenda pa makala a moto, ndi anali wangwiro mnjira zake chilengedwere adali wangwiro mnjira zake, koma adafika podzikunza mtima chifukwa cha kukongola kwake. Malemba kufotokoza kuti chifukwa cha kukongola kwake malonda adanchulukira mu mtima mwache, adazikuza. Ngelo adafika podzikuza, adadzikuza pamenepo padayamba chipatuko, adawukira Mulungu wakumwamba, nayamba kufuna kutsata kuyenda njira zake zimene iye amafuna, nafuna kulanda ulamuliro wa Mulungu wakumwamba, nafuna kuti zolengedwa zonse zimpembedze, angelo onse ampembedze iye. Ndi adagwetsedwa ku dziko. Kuwukira kumene kerubi ameneyi adawukira kumwamba, Lucifer, naponyedwa pa dziko lapansi, anabweretsa kugawikana pakati pa Mulungu ndi chilengedwe chake. Lucifer anali kerubi wakuphimba. Mawu one atu Lucifer amatanthauza wonyamula kuwala, adalidi ngelo wonyamula kuwala mu ulemerero wa Mulungu. Mawu a Mulungu achitira mboni kuti adali wokongola. M'bale wanga iweyo kudziwa, mwinanso nkutheka kwa neba ako kuti kantsikana kena kuoneka bwino kamene kanyamata kuoneka bwino. Chifukwa cha kukongola anthu akamamuyamikira munthu ooneka bwino wokongola, kudzikuza kumayamba. Kapenanso wewe kudziwa anthu ena amene amatha kuimba nayimba nyimbo mwaluso mwanthetemya, anthu akamafika powayamikira amafika poyamba kumadzikweza naona ngati zonse ndi zawo. Ndi ganizo lakudzikweza chifukwa cha kupambana kapena chifukwa cha kukongola lidayamba ndi ngelo ameneyi, ndi adaponyedwa ku dziko. Chipatuko chidambira pamene popo, ndi kupatuka kumene adapatuka Lucifer, ngelo amene adapatuka kudakakhudzanso mu Genesis chapter 11
verse 1 mpaka 9. Kumbukira uthenga ndonoti COVID-19 5G ndi lemba la chirombo. Tatiye m'bale wanga tuwerenge Genesis chapter 11 verse 1 mpaka 9. Chikhalu chokoma kwambiri madzulo ena aliwonse iweyo ukamafatsa utatenga cholembera chako, pepala lako, ndi kumalemba mavesi amene ine mtumiki ndikuwerenga pano, kuti nthawi nawenso ukafatsa uzitenga buku lopatulika ndi lomwe Mulungu Bible nuwerenga modekha. Kaya uwerenga Bible la Chingerezi, kaya uwerenga Bible la Chichewa, nthawi zina maBible amafuna kuwerenga maversion angapo kuti uzisiyanitsa ndi kugwira chenicheni. Ndi ndikuwerenga Genesis chapter 11 verse 1 mpaka 9. Ndipo dziko lapansi linali la chinenedwe chimodzi ndi chilankhulidwe chimodzi. Ndipo panali pamene anayendayenda ulendo kummawa, anapeza chigwa m'dziko la Sinara, ndipo anakhala kumeneko. Ndipo ananena wina ndi wina, tiyeni tipange njerwa tiziwotchetse. Ndipo anali ndi njerwa naziyesa miyala, ndi katondo anayesa matope. Ndipo anati, tiyeni timange mudzi ndi msanja, pamutu pake pafikire kumwamba, ndipo tidzipangire ife tokha dzina, kuti tisabalalike pa dziko lonse lapansi. Ndipo Yehova anatsikira kudzaona mudzi ndi msanja imene anali nkumanga ana a anthu. Ndipo Yehova anati, taonani, anthu ali amodzi, ndipo onse ali na chinenedwe chawo chimodzi, ndipo ichi ayamba kuchita, ndipo tsopano palibe kanthu kakuletsedwa nawo kamene akafuna kuchita. Tiyeni titsike pomwepo tisokoneze chinenedwe chawo, kuti wina asamvere chinenedwe cha mnzake. Ndipo Yehova anabalalitsa iwo pa dziko lonse lapansi, ndipo analeka kumanga mudzi. Chifukwa chake anatcha dzina lake Babele, pakuti kumeneko Yehova anasokoneza chinenedwe cha dziko lonse lapansi. Kuyambira pamenepo Yehova anabalalitsa iwo pa dziko lonse lapansi. Haleluya. M'bale wanga, chimene tikupanga muphunziroli kuti ulumikize bwino nkhani, Yesu atichenjeza kuti yang'anirani wina asasocheretse inu. Kusonyeza nthawi yakumapeto kudzakhala kusocheretsana. Mtumwi Paulo pakutumikira kwa Tesalonika adafotokoza kuti wina asakunyengeni, kuti tsiku lakudza kwa Yesu Khristu silifika komano ayambe onekera mwana wachipatuko, munthu wosayeruzika. Ndi mavesi amene tikuwerenga apa tsopano tikumusakasaka mwana wachipatukoyo, chifukwa akati kupatuka zitanthauza kuti wina wachoka mu uphungu wina, kapena wachoka mu gulu lina lolinganizidwa bwino mwaganizo lolakwika, nayamba kupanga zake za iyeyo, kumene kunde kupatuka. Kusiya kupanga limodzi zinthu ndi anzako, iwe kupanga ganizo lolakwika mu zinthu zako zimukufuna mozikonda iweyo, kumene kunde kupatuka. Ndipo pesa talangizidwa kuti Yesu Khristu akamadzati akudza kudzakhala kusocheretsana, kapena padzakhala munthu mwana wachitayiko wopatuka. Tufuna timvetse ganizo la kupatukalo chitayikocho, timvetse pamenepopo. Mpamene tawerenga Ezekiel 28 verse 14 kuti kunali kerubi wakuphimba amene adamba kuzikweza chifukwa chokongola kwake, nafuna kulanda mpando wa ulamuliro wa Mulungu wakumwamba, ndi adamponya ku dziko. Ndi mu Genesis chapter 11 mukuonekera ntchito yakupatuka. Sindikufuna kamba kwambiri Genesis chapter 11 kuchimwa kwa munthu, chifukwa tifuna kutenga ganizo la kupatukalo. Ngati ningagundeko tidzingogundako pang'ono. Ndi mu Genesis chapter 11 akutionetsera zakamuna wina dzake Nimrod, amene malemba akumutchula kuti ndiye mparu wamphamvu, amene malemba akufotokoza kuti mu dziko lapansi chilankhulo chinali chimodzi, chinenedwe chidali chimodzi. Ndi pakati pa anthu okhala ndi chilankhulo chimodzi, chinenedwe chimodzi, padadza ganizo lotsutsana ndi Mulungu wakumwamba, ganizo lopatuka. Ganizo lanji? Adagwirizana kuti tiyeni timange mudzi, tikhale pamodzi, timange nsanja. Anthu adamba kuotcha doti napanga njero, napanga matope, nayamba kumanga chifukwa anthu amamvana mu chilankhulo chimodzi. Ndi umve ganizo lotsutsa ndi Mulungu wakumwamba amene likubwerera. Mu Genesis chapter 2, chapter 3, Mulungu adamuwuza munthu kunena kuti akuyenera abalane, achulukane, aligonjetse dziko lapansi.
kusonyeza kuti idali plani ya Mulungu wakumwamba kuti anthu afalikire pa dziko lonse lapansi, aligonjetse dziko lapansi, alilamulire. Koma mu chapter 11 mukuonekera ganizo lotsutsana ndi limene lili, kuti anthu agwirizana kuti tiye ndikhale malo amodzi tisafalikire. Ndi mafuna odzochi m'bale wanga, ganizo limeneli linali la Lucifera, linali la Satana amadokira kumwamba. Mwina ukayikiratu Satana ndamadamuuza Hava munda wa Edeni pa Genesis chapter 3 verse 1-2 kunena kuti kodi anati tu Mulungu musadye mitengo yonse ya mundamu. Mulungu wakumwamba mene amumika Adamu ndi Hava munda mwa Edeni sadawaletse kuti asadye zipatso, koma nawonso kuti mitengo yonse ya mundamu mudzidya, koma mtengo umodzi wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa umene musadye, pakuti tsiku limene mudzadya umene mudzafa ndithu. Ndi Lucifer pakubwera kudzamunyengerera mkaziyo anamuuza mawu osemphanitsa, anayamba ndi mawu oseselika kwambiri. Mu verse 3 udzera mwa njoka kuti eya kodi anati tu Mulungu usadye mitengo yonse ya mundamu. Ganizo lopatuka lonsemphanitsa munthu ndi Mulungu wake mlengi wake, kusiwira ndi maganizo a munthu. Chomwechi mu chapter 11 akuti tiyeni timange mudzi ndi nsanja pamutu pake pafikire kumwamba, ndipo tidzipangire ife tokha dzina kuti tisabalalike pa dziko lonse lapansi. M'bale wanga, chimene chinthu chipatuko. Chipatuko chidayamba ndi Lucifera kapena kuti Satana. Chapter 11 muthenga wa COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo tidzagundakonso. Ndipo mzinda wa Babulo ngati ukuyamba udayamba chifukwa cha pamenepo. Babulo adayamba chifukwa Genesis chapter 11. Ndi maonera kuti Babulo amatanthauza chisokonekero chifukwa pamenepo Mulungu adakasokoneza anthu chilankhulo amene ndi Babeli. Nditi zimusakasaka Babeli chisokonekeroyo muphunziro limeneli la COVID-19, 5G ndi lemba la chirombo. Kumbukira paja muli mafunso amene tifuna kuti no Mulungu wakumwamba ati thangate kuwayankha. Kodi matenda COVID-19 adzatha kapena sadzatha? Kodi ano ndi mapeto a nthawi? Kodi kumene kundi kutha kwa dziko? Anthu akumafunsa mafunso amenewa. Ndi muthenga uwu malemba amene tikusanthulawa Mulungu wakumwamba atiyankha. Kodi COVID-19 network ya 5G ndi zoonadi kuti ndi 666? Mulungu wakumwamba atithangate kumvetsa zimenezi. Satana anapatuka pamodzi ndi angelo ake kumwamba, sadapatuke yekhayi. Chisokoneko chimene kachibweretsa pa nsanja ya Babeli popatsa anthu ganizo lakuika sadapange yekha Satana. Tikudziwa bwanji? Chivumbulutso chapter 12 verse 9. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Chinaponyedwa pansi ku dziko ndi angelo ake anaponyedwa pansi limodzi. Haleluya. Malawi nzanga, Satana amatchedwa kuti chinjoka m'buku lopatulika. Ganizo lalo ligwire chifukwa tiligwiritsanso ntchito mu uthenga umenewu. Satana ndi chinjoka, akuti chachikulu. Ndi madabwa twini anthu akumajambula chizindikiro cha Satana ndi kumamwerekeza ngati ndi nyanga, kanazoona kuti kasi ndikudziwa, koma Bibuli kuti Satana ndi chinjoka chachikulu, akumwerekeza chinjoka chachikulu, njoka yokalamba. Kapena kuti bodza kanaliyambira pakanthawi bodza lakero chifukwa ndi atatu akabodza. Wotchedwa mdierekezi, kudierekeza, kusokoneza anthu, kusocheretsa anthu, ndi Satana. Ndi wonyenga wa dziko lapansi. Kodi COVID-19, kodi 5G, muli kunyenga kwa Satana mu dziko lapansi? Kodi muli kudierekeza mkati mwa zinthu zimenezi? Tionera limodzi. Uzikhala pomwe m'bale wanga ndikulimbikitse. Ndi akuti anaponyedwa pansi ku dziko lake lino limene tikhalamo iwe ndi ine. Ndi sanaponyedwe yekhayi, akunena kuti anaponyedwa pamodzi ndi angelo ake. Ukamwerenga Bible la Chingerezi kumapeto kwa verse 9 wabwino kapena kuoneka oyipa, ngelo ali ndi mphamvu yolemeretsa munthu. Ngelo ali ndi mphamvu yopanga zinthu zosiyanasiyana. Ndi angelo owukira kumwamba pamusana adaponyedwa ku dziko lapansi. Upeze chitsanzo china chabwino kuchokera m'malemba 1 chapter 21 verse 1 pali mawu awa.
1 chapter 21 verse 1. Pamenepo Satana anawukira Israeli nasonkhezera Davide awerenge Israeli. Pamene Satana anaponyedwa ku dziko pamodzi ndi angelo ake, adayambapo ntchito yoyendayenda, kuyendayenda pa dziko lapansi. Mu buku la Yobu ndimene nkhani imene imadziwika bwino, chifukwa Mulungu wakumwamba adafika polankhula naye Satana kumfunsa kuti kodi ufuma kuti, ndi adayankha mathamo Satana kuti ndikuyendayenda mdzikoli. Kumene Mulungu amamfunsa kodi ndoneko munthu wanga Yobu, kusonyeza kuti pamene iwe wakhala m'bale wanga, Satana amazungulira. Chifukwa zokhuza Yobu, Satana anayankha kuti mesa amene munammangira linga mumamuteteza mamutchinjiriza. Satana amadziwa zakutchinjizidwa kwa anthu a Mulungu, ana a Mulungu. Ndi mukuyendenda umene Satana amakuyendenda kale munda mwa Edeni mpaka kukampeza Hava namulimbikitsa kudya chipatso cha mtengo oletsedwa. Kuyenda ndomwe ku Satana sadakusiye. Mukuyendenda kwake adakafikanso mu fuko la Israeli. Mu chapter 11 tamuona adakapatsa anthu ganizo loti asafalikire pa dziko lapansi kutsutsa ndi Mulungu wakumwamba. Mu 1 chapter 21 verse 1 akampezanso Davide mfumu ya Israeli. Ndi utamva zimene verse likunena akuti pamenepo Satana anawukira Israeli. Satana anawukira Israeli. Ndi atawukira Israeli adatani Satanayo akuti anamusonkhezera Davide awerenge Israeli. Ukamalinga Bible la Chingerezi adampanga provoke Davide kuchita ukamutokosa kuti Davide kuntokosa Davide kuntokosa Davide tawerenga anthu. Mene mwerenga verse limene polinga lotumikiwo ndimazifunsa kuti ngati Satana adamba kuyendenda munda mwa Edeni kumayendayenda kukampeza Hava, kenako ndikuyendayenda kukampeza Kaini ndikumpatsa genzo lomupha mphwake kuti nsembe yako sedandidwe bwanji tangomupha ameneyi. Ndikudzanyamukanso Satana ndikukampeza Nimrodi mpalo wamphamvu ndikuwatsogolera anthu kuti amange mzinda asafalikire pa dziko lapansi. Ndikozoti timangeni nsanja tidzipita kumwambako. Anandigwetsa kumene kuti ndipite kumwambako. Anthu nkumamanga nsanja nkumapita mpaka na Mulungu fika pona kuti anthu akwaniritsa chimene akupangacho. Ndi uyendendabe Satana ndikukampeza Davide mfumu Davide amene anapha chiphona Goliati. Ndikumuwuza kuti iwe tawerenga anthu. Ndili ndikumadzifunsa kuti bale wanga ukaganizira COVID-19 imene wabwerera ndika virus ine imene aphunzira ku biology, virus imachita kupangidwa, imasiyana ndi bacteria imachita kupanga multiply, naturally multiply. Kuma virus imachita kumapangidwa multiply, kumapangidwa mu zosiyanasiyana, akaphatikiza zinthu zosiyanasiyana, ma carbohydrates, ma proteins, amaphatikiza zinthu ngapo mkupanga virus ndi mapangidwa mlab. Ndini mazifunsa kuti ngati Satana adakamukira Davide kuti tawerenga anthu, kodi mu dziko lapansi meti kukhalali Satana sadakampange provoke na kumuwuza kuti tapanga ka virus kena kundukapatsa zina kuti coronavirus. Zofuna zilingalira bwino zimezi mbali wanga. Masiku anu akumapeto Yesu akunena kuti yang'anirani wina asasocheretse inu. Anthu amabungu akuluakulu pa dziko lapansi akhoza kunena zambiri zokometsera COVID-19, kukometsera kwambiri coronavirus, koma pansi pakepo pali mwana wachipatuko amadamuza kuti tapanga ka virus iwe. Kana kamuza munthu wa ku military ka mulabu ya ku military kumaiko akwazungu kaya, koma virus yodapangidwadi. Chifukwa Satana andakalowa mwa munthu ndaonera verse limene lili kuti no tawerenga anthu Davide tapanga ka virus. Chomwe chiso 5G munga network tifotokozatu mwakuya ndikuti maphunziro amene wazokhuza COVID-19 5G ndi lemba la chilombo kuti zimene zimalemba amatinji. Kodi mbale wanga sukuganiza kuti Satana anakamulowaso wina ake ndikumpatsa nzeru kuti panga network yabwino kwambiri ya mphamvu yothamanga kwa basi 5G. Mkati mwa mauthenga amenewa ndidzabwera ndikamuna wina amene amadziwa bwino za ma network. Adzafotokoza kuti ma network asintha bwanji timachoka kuma analog kumabwera ku digital. Anthu poyamba magwiritsa ntchito 2G, 3G, 4G, 5G zikumasintha bwanji zimene zizi zifotokozedwa momveka bwino. Cholinga kuti m'bale wanga wina asakunyenge kuti tsiku la Mbuye Yesu Khristu silidzayi.
koma ayambe kuonekera mwana wa chipatuko aonekere pandunji pake penipeni, akaonekeramo amene adzika ukachisa Mulungu kumasiye Mulunguyo kuzika muzopembedzedwa zonse za Mulungu. Pamenepo Yesu Khristu adzaonekera. Kumbukira tikukambirana kuti COVID-19 5G ndi lemba la chilombo. Kodi izi malemba amatinji? Nthawi ndi yomwe kumachita njiru, koma ndiyamikire kuti inu mumakhala pamenepo kumvera radio ndi chidwi, ena kumafunsa mafunso, ena kumachita ndemanga muzimene mwamva mu programu imeneyi. Ndikukumbuseni kunena kuti programu iyi zikupezani pa wireless yanu ino Sunday lililonse 6 koloko mmamawa ndi kubwerezedwanso Lolemba lililonse 8:30 madzulo. Kumbukirani kuti muli ndi mwayi woti mukhoza kuchita ndemanga zanu komanso kufunsa mafunso pa zomwe mwamva mu programu iyi komanso zina zimene mumazimva ku dzikoko pochaya lamya kapena kutumiza text message kapena pa WhatsApp pa 0manayini 614 0manayini 614 komanso 0821 769 323 0821 769 323. Dzina langa ndi John Mulimbika kuchokera ku studio azinayi. Bwanji ndikusiyeni mukumvera nyimbo iyi. Ndayimirira pa gombe ndiyang'anitsitsa kukanani wabwinoyo komwe ndidzalowa. Tayandikira kwathu ife tayandikira kwathu komwe tikakhale ndi Ambuye kunthawi za muyaya. Tayandikira kwathu ife tayandikira kwathu komwe tikakhale ndi Ambuye kunthawi za muyaya. Pamadambo akuluonza wala tsikulo Khristu adzalamulira nadzachotsa mdima. Tayandikira kwathu ife tayandikira kwathu komwe tikakhale ndi Ambuye kunthawi za muyaya. Tayandikira kwathu ife tayandikira kwathu komwe tikakhale ndi Ambuye kunthawi za muyaya. Ndidzafika uko liti ndikudalitsidwa, dzamona liti Atate kuti ndikapume. Tayandikira kwathu ife tayandikira kwathu komwe tikakhale ndi Ambuye kunthawi za muyaya. Tayandikira kwathu ife tayandikira kwathu komwe tika
kuna kuti COVID-19 5G ndi lemba la chirombo. Kodi izi malemba amatinji? Nditagwira mfundo iyi. Satana waukira ana a Yehova lero pa dziko lapansi. 1 chapter 21 verse 1 akuti Satana anaukira Israeli. Lero nthawi ino yakumapeto Satana waukira ana a Yehova, ana a Mulungu pa dziko lapansi. Ndifuti waukira wasonkhezera mtundu wina wa anthu pa dziko lapansi kuti apange virus ya coronavirus, kubwera matenda ya COVID-19. Ndifotokoza bwanji mfundo imene ndikuitenga kuti malemba kufotokoza. Komanso network ya 5G. Ukamwerenga Chivumbulutso chapter 12 verse 17 amanena kuti ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi nichimuka kukachita nkhondo ndi otsala a mbewu ya mkazi amene asunga malamulo a Mulungu ndi umboni wa Yesu. Kaolimva vesiro Chivumbulutso chapter 12 verse 17. Ndipo chinjoka amali Satana akuti anakwiya ndi mkazi. 1 chapter 21 verse 1 akuti Satana anaukira Israeli. Ndi Satana waukira mkazi umene uli mpingo malinga ndi ulosi. Komanso ngoti mkazi yopa yekhayi akuti otsala a mbewu yake, mbewu ya mkaziyo. Otsala ake ati amene asunga malamulo a Mulungu. Israeli ndi amene Satana amaukira nkuti akusunga malamulo a Mulungu, apereka zinsembe mukachisi. Ndi adakansongezera Davide kuti awerenge anthu. Ndifuti Satana wakwiya ndi anthu amasunga malamulo a Mulungu ndikukhala umboni wa Yesu. Lero wasonkhezera kantundu kena ka anthu pa dziko lapansi kuti apange matenda a COVID-19. Network ya 5G tifotokoza mwakuya zimenezi. Ndewo zindikireso mfundo iyi kuti choonadi sichimakhala choonadi chifukwa cha ganizo la wina ayi. Icho ndi choonadi basi. Yesu akunenetsa kuti ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Yohane chapter 14 verse 6. Nde Yesu ndi Yesu basi. Ali yemweyo dzulo, ali yemweyo lero, ali yemweyonso mawa mpaka na muyaya sadzasintha. Yesu ndi Yesu. Choonadi ndi choonadi, choonadi sichisintha. COVID-19 5G ndi lemba la chirombo. Kodi izi malemba amatinji? M'bale wanga ndifuna ndikupemphe kuti ulendo winawo ukhalepo nsosachoke. Chonde ndikudandaulire, ukapita pa tsamba la intaneti ufufuze zinthu zakuya kwambiri udzipeza kuti ungokhala ndi knowledge ka 5G ndi COVID-19 zimene zikuchitika pa dziko lapansi kokha. Koma choposa zonse malemba amene tikusanthulawo umene ndiyo moyo. Chifukwa chani tikutero? Yesu adayankhula mawu Yohane chapter 6 verse 63. Thupi silipindula kanthu, mzimu ndiyo opatsa moyo. Mawu amene ndalankhula nanu ndiwo mzimu. Mawu awo amene tikuwerengawo m'bale wanga ndiyo opatsa moyo. Mawu amene tikuwerengawo ndiwo mzimu. Mawu amene tikuwerengawa pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. Yohane chapter 1 verse 1. Ndi nkokomananga masiku ano akumapeto kusanthula malemba wa makuya, kumudziwa Yesu kuti ndiye ndani. Pakuti Yohane chapter 17 verse 3 akunenetsanso kuti koma moyo wosatha nduwu kuti akadziwe inu Mulungu ndi Yesu amene munamtuma. Kodi Yesu umudziwa m'bale wanga mungambuye ndi mpulumutsi wa moyo wako? Chemwali, achimwene, bambo anga, mayi wanga, agogo anga, atsogolera chipembedzo, mtumiki nzanga, azibusa, mashehe, ansembe, mapresident azipani zosiyanasiyana, ma MP. Kodi Yesu mukumudziwa mungambuye ndi mpulumutsi wa moyo wanu? Bwanji mudzakhalenso pomwepo pamene tikupitiriza ndi uthenga uwu wabwino wa ufumu wakumwamba. Ambuye m'bale wanga akulankhula chifukwa anthufe tikukhala nthawi yakumapeto kwambiri. Mzimu Woyera alankhule kunsi kwa moyo wako chifukwa Satana waukira ana a Mulungu pa dziko lapansi ndi wasonkhezera anthu ena kuti apange matenda COVID-19 ndi network ya 5G. Tipemphere nawo. Yehova Mulungu wokonda amene muli kumwamba, nawa mawu anu amoyo ndi mawu okoma amene mwatipatsanso madzulo ano.
ife ndifeyani pamaso pano popeza ndife anthu ofowoka. Dziko lapansi likutsetsereka, zochitika zonse zikuonetsera kuti dzikoli likupita kumapeto. Koma Yesu mudatilankhula ife mawu kunoti tiyang'anire mwina asatisocheretse ife. Ndifake tikulingalira m'mawu anu. Mwapadera Mbuye ndikuikiza m'manja mwanu abambo, amayi, mnyamata, mtsikana, agogo amene akumvera uthenga uwu. Chonde Mulungu mulankhule kunsi kwa mitima yawo. Nkuthekena akudwala, akufulira kwa inu usana ndi usiku, amene akumva uthenga akuziguda pachifukwa Mulungu sanganimvere pemphero langa. Mbuye mumve kulira kwanu kokhudza matenda awo ndi kuachiritsa. Ena akadali mu mphawi wadzaoneni. Mbuye mvani kulira kwa ana anu. Dalitsani dziko la Malawi, mulisunge mu mtendere. Mulole kuti nokha Yesu Khristu mukakwezeke kuposa ganizo lina lililonse lofuna kudzikweza pano pa dziko lapansi. Muonekere ndinu Yesu, popeza ndinu yekhayo amene munalipo, mulipo ndipo mudzakhalanso ku nthawi za nthawi. Mu dzina la inu Yesu mfumu wa ulemerero. Amen. Na itawi yatu ife ya kumapeto Hakuti osalalika chikumbulutso ndi Danieli. Na itawi yatu ife ya kumapeto Hakuti osalalika chikumbulutso ndi Danieli. Ndife asilikali anatilemba Mbuye kuti tigwire ntchito yake mpaka kumapeto. Ndinu ndani asilikali nakulembani Mbuye kuti tigwire ntchito yake mpaka kumapeto. Ndife asilikali anatilemba Mbuye kuti tigwire ntchito yake mpaka kumapeto.